Crack na na! Napalir. Push! Napailagan sa kwan ba? Quarry? Ira? Broke as niga. Gabi ha. Racist. Kasniga! Pobre nga nigra na. Uy, close Broke na ass. ni mo din. Saan man? Ganda mo, nag-parachute? Wala. Wala. Two bars na si Carding. Oh, tres si Carding. Ah, likod. Likod. Nadara, open. Kaya ka na sa iyo. Nare, kahoy. Left side, green, left side. Dali. Green, left side. Oh my god. Car. Bago, nasa ubos. Dili, rope. Asa man to siya? Wala. Patay na naman, Card. Wala. Kapatay ni Dale ba? Roof. I missed the jump squad. Ngambak. Ano to? Ito daw, parachute. Taas na ako. How do you know I'm right there? Bitch, I can hear you. Nare. Isod balik. Gran. Oh, took all three! Oh, infantry! Enemy is no longer tracking you. You lost them. Oh no! Kaanay, bagong bot. Load out. Nasa load out. Unping. Yawa ni ka-snipe. Ah! Awo kay basa. Marna ng Crack na nasa likod sa bato. Hey, sniper. Here. Here sa latil. Ang eno eh. Scratch that. Moving here. Squad mate redeploying to the AR. I'm back. Katagkad yun nagyawa Pwede ba? ko kaigo. Yawa. Bugnaw akong kamot. Giatay. Apa na warm up. Cancel Pa-warm up day. Let's say nahambong ko. Ako'y balabak. Sung ka ng lan. Good siya ko. May tao likod. Likod. Down. How am I getting down? I got you. Quick? I don't Hey, Kara. Yawa. Yep. Hey, inguno ang Kara. Where, car? Friendly Ano? Gatekeep lang. Kani. Standing in the open. Tulod pa man sila. Gas is closing in. Yo, Get you're to the new slow. safe zone. Oy, bis. Asa? Last mo ba dan? Kani. Muna yung... Baka na to. Sa kasur sa lalim. Ito pa. Carding siguro. Tara. PD. PD. Nasa kuan gas station. Open na. Likod niya. Sniper cat. Meow. Oh, nano, day load out. Mukuha ko SMG. Timeline expired. UAV exiting the AO. Bati akong... Station here. Nilupad na. Doon na sa right. Enemy UAV overhead. Mukuha sa kag SMG ah. Okay. Kapit ako ba? Enemy UAV is online. Sky. Naka-extra. SMG boys. Good. Ha? Naka-extra SMG. Dolo man day. Na ako yung LC-10 pero short barrel, di ko ganahan. Low loot Ako, sa good ni. Pangkuhanan ako. Pang sniper support. Oh, sige. Carding daw oh. Okay. Naka akong LC-10 To ah. the safe zone. Low loot. You've got gas
Wala lagi ko gakuan. Wala ko gabutang og muzzle. Overpressure ako gibutang. Siyaw, Sakit naman ba siya? ay, bitay-bitay. Sakyanan? Tara, ato ba? Kung may sakyanan, no? Nay, tao sa left ha. Isa na ping. Diha, tuning drop to. Carding. Pwede, buy dire. At UAV. Lagi, mapap ko. Unping na. So far, wala. Okay, nakita. Too far boy. Mapap ko dayon. Pop the magic dragon. Fight Yun lang, self-res. 300 boys. Ay, pang Yeah. Popping. Wala. Ah. Enemy UAV overhead. Ah. Tara, pusin na tong usaw. Dool. Na. Ghosted. Patay na. Ayun na, nag-cover boys. Left. Isa cover niya. Ah, naala sniper. Pressy. Kani, Sa kani. garage. Mo na nagpressy. Tay sana i-pressy kang ano, dool kang green. No way, bro. Dapat to bay. You're not really Ano a lang, sniper, likod. bro. God damn. Pitbull. Ito, pag-concert na to, pitbull. Wipe. Thanks for the satchel. Pitbull. Na may armor box, na ako'y bala box. Na armor box sa taas, second floor. Bebe. Okay, wait. Gikuha na ni model? Nindot nila, bro. Unbox. Ba, LC10 is the key, gabon ba? Sakit kay LC10. Makauna diyo kag patay. Mura yung PC7 nila ginig-carding ba? Ay, PC7 ba? It's a cool selfie. Napay TV. Mga shots. Ayun. Nahan sa TV, left side. Nako'y pressy na. Kamo. Sniper cat. Yawa, pistitan. Buwang. Dapat tabi. Palit ko isa. Palit isa ka. Ah. Palit isa ka. Ikaw rin kapalit. Kaya nako'y pressy. Hindi ka. Ooh. Oh yeah, Okay. contract Palit. cancel that. Ayaw mong bumili. Eh di wag. Wala akong pera. Eh nana ko. Ako'y pressy. Ako'y Moving. go right. Kaya lisod kay tanaw. See? Banana. You can. Right is. Jesus turret daw. Jesus turret. Dili naman na ano, wala naman na. Di pareha sa una, kanang na yung storya, na yung close. Wala lagi pa lagi ayon ano. Okay ba? Luya na mo tira una niya. Kung sa kayo nang mamatay. On contract here. Nasa kon ba? Ana diri ba? Ika na diri. Ah, kuha na ito ba? Kuha na itong bouncy. Sige. Lah. Good. Lala. JR War. Bring them down. Nara Jod, palit na ka UAB. Nakapalit na ka. Utang lang. Ay, ako may ambi kwarta, ano, Del. Kapit. Dapping sa bayan. Kita sa bayan. Yeah, Jod, amping ang bahay sa likod. Scratch that. Yun ako eh, Este. green. Banda na. Cancel that. Uy, close na. Banda. TV, ka na. Sige lang, naanaman ka, nakapalit na ka. Sige lang. Close na sila. Uy, konti. Pop mo na, George. George, pop mo na yun. Paping. Recar sila. Sakyanan. Paditson to paninyo. Ayay ka, gago. Ingunong. Inguning. Move it. An enemy squad is hunting you. Now para Stay sharp. Ay, Inaw para pagkamatay. nao para mamatay. Usara siya. Tara, kabog yun. Tiwas sa Jun.
Tapos na. Yes. Nag-accept. Rest. Buwang ka. Pilagana, bangon eh. Hell of a job. Oh my god, left side, nigga. Ini dropper oh. Naipa-drop oh. I hate this. Tara, patiyan nato ning left. Boy. Okay, left push. Okay. Kinira man. Kana. Taka. Nay, dropper. Ready mo Okay. dropper? Copy. Na-mark na lang ako, bay. Hit one si Awa. Ahawan mo. Si Akro Sari. Dara, ginasnipe pa ni Del. Dara, nasa smoke. Moving here. Sari. Open ko kayo. Di ko kasuda na. Ah, nilag smoke. Oy, tara. Tabok na. Oh my Wakoy god. base bay. Wakoy base. Tabok na. Yawa. Ang quick plate de. Ang kahubo di rin. Palit mo, goodies. Mo, napatay kwarta, napatay bahay po. Palit ko yung Palit mo goodies, boys. Ikaw, Jerd. Palit mo Darap. Jerd. Gigi. Drop. Wala, kulang ko ah. Si Carding. Sunod ng buwa. Drop money. Bilum-bilum na din. Ako'y kalit yun. Napa ko yun. Nag-drop ko. Extra de hazard. Muna. Sakyanan. On me. Where you at? Okay. Polaris. Kailang kahunong, boy. Nga Ano sa'yo mo ha? Kinsa mo ng yellow. Del. Nga sa Itapod. sakyan. Like, car, likod. King. Most wanted. Liko. Nibuto ang... Usa man to? Yawa. Patay. Nice ka. Lagi. I go to the bonds. Okay. It's okay, bro. Gulag. I don't like this spot. Boys open kay ita. Yawa. Pag scope in daw dahil sa ano ATC. Okay. Tanong ko. Ay dropper. ATC, clear. Wala pa. Negares sa ATC. Yeah. Shit. Oh, to. Gas is inbound. What? Marking new safe zone. Go. Okay, go. Ay, right side, boys. Focus, boys. Wala ng ATC kay di mo takapatay na. Or kamo, dito pa ATC ron, no pa sila kasaka. Pwede po. Tara. Nega shoot. Ah, nakasaka na taas. Nakataas. Taas. Gulager. Uy, may pusil na. Nakas ato. Wala sila pusil. Pero napod sa ubos oy, naana sila sa ano oh. Lalom. Ha? Go right na lang, boys. Ato paano contest Okay, na to? tara, contest kana. Amping nga daan. Bantay sa ATC ha. Papik yawa gay. Di ko na Snipe snipe. na to. Galang, nasa sila sa gawas. Ano, snipe mo, Jerd. Kana di. Kanang kining nasa close. Kanang nasa restaurant. Kani. Copy. Igong naong bay ko makas. Bay. Agay ka. Squad made it. Oh my god. Gas is closing in. Down isa. Nice ka down. Down isa. Left side. Copy. Down dua. Pero na-press at isa. Nakaplank Dali, ako, down na ang usan. Nakaplank na ko. Dara. Crack. Mama na sa kwan. Kalendarya, mama na. Napa isa diri ah. Di ko ganahan ma-push. Di ko makapush. Dili lang ko. Ay, ang Karinderya 80. na. Karinderya kasi ni green. Dara. Nani usa. Dahil nasa sud. Napay nag-snipe uphill. Aga. Stick ay right. Moving here. Napay karinderya nyo ha. Karinderya. Yeah, Sige lang. Ang uphill yawa. Samo kayo. Daraw. Ako ang appeal. Yawa uphill. Hindi makita. Snipe. Good. Daraw, live ping. Nayo pun sud. Yung kwan na. Ano ko ni movie? Nay gas pa dong. Yawa na uphill bay. Napa usa ni. Sud. Napay isa sud bay. Yeah, mugawas na di na siya sud sa gas. Malagbasan eh. Kanyo.
Wala man siya, naman siya sa ubos. Magawas na siya, magawas May na. cross oh. Gotcha, bitch. Napay ha, napa. Mao nang gikan diri. Oh, gawas na. Uphill. Ano yun? Uphill, live ping. Naari, kita sa kung TV. Ay, sa iPad nako. North. Nara na, dikli ba? Sa wall? Nasa wall? Ano eh? Nasod. Lagi sa sulod. Oh, Dara nasa sa iPad ano, nako. sa Ano eh? Lugay mo siya, kantin. Push na to boys, yung patakabo. Kaya siya, tagas. Kantin, lagi. Ay. Basta nasa dara. Wala na. Ay, nanin niya i-push eh. Nego sa kong kwan. Sa kong. Boy, kamatian na to na boys. Yawa ka. Ano ba yung snipe niyo ba? Kalayo? I don't know. Murag nato diha tong sniper, diha siya niging grab. Okay, all the way right. Napa kayo ab. 9 left. Keep the pressure on. Kaya nga nanto tayo bahay. Naitaw sa loadout boys, naitaw sa loadout. Popping na ko. Uy, sumani. Dropper na. Ay, kabala ka. Bukad. Layo na kayo na. Ay, lang ninyo, Biman. Aliyay ka. Naibiman na ako. Dili, kayo open ta dire. Panghaglok ba? Tulo dire. Duha sa ubos. Wow, 110 dire sa taas. Gipang-ping na ko boys. Down siya. Nice. Down na sa dire. Ayan na, tagyasan ng sa ubos. Okay, di na kita din yun. Sa right Pasa ka lang, ko kuan ba? sa ubos. Troubles. Sakay, Oh, sakay. troubles. Kining nasa uphill oh, kining nasa uphill. One team ni nakapatay na ko gusa. Full kill. Yawa! Patay! Yan, Nay tae. Nay lulit-sulis. Self-defense na, di ko kasulod. Piste man tayo. Kuha ko bala. Lulit-sulis. Apa kay bala box? Ako eh, kuhan ko. We have a loadout drop here. Sulod sila ha. Focus na sa ubos ha, focus na sa ubos boys. Bahala na lang nasa taas. Pero closer ba? Tabay dito na nadap na mo. Lagi yawa kayo, dili ko gana. Yan sa Ang ubos. ina man yung Okay, putso. visual na sila sa left side. Nasa sila sa left side, Yawa. gawas. Ano ya? Nasa sila sa gawas. Where? Gago na pislitan na ako. Nay pera din. Right ako! Gabi slidean ba kinabiyag po ruma. Oy. Dead. Nice. Oh my god. Lugay ni Nasa gunda ko impressive. slide ay. Layo kay slidean sa buwa. Crack boys, crack! Nadridil. Nasa 1. Scope ko nasa 1. Michael Scope. Karapit, 4. 1. Are. Na. Smoke. Napay sniper dire. Gas is moving. Okay, isa to na PC boys. Kuha na to. Nakuha na akong presi. Na-down ako nag-smoke. Yo, still open ko. Third side. Sa bridge Michael boys, Scoopy. bridge boys. 9 left. Bridge dire. Ping na ko. Right ping. Hit once, twice. Why me, boy? Live ping Open ha, live ko. ping boys. Moving na sila. Dini lang. Nadira na yung smoke ka rin. Yung smoke. Likod. May tabangan ako sila karding. Del, Oh. ajay ka. Sige lang. Labay kong smoke nimo. Ambot kong Kira. kahit tayo Basta, pag ano. Dire na to. Boy, in front of me. Bilog, tanawang bilog. Draw. Typing. Crack down. Pressing. Nice, Percy. Yep. Nakapressing na. Nadira na to ah. Dara pa. Crack. 3 teams. Nato dire. Nani. Type. Oh, wala. Mau na yung contact na to. Lalom sa bridge. Nasa lalom sa bridge. Yay. Down to. Open sila. Ato circle. Nice. Patay na.